Үтүө күнүнэн. Аан Илиҥҥэ сөбүлэһиигэ өрүттэрбит хайдах ара кэлиэх курдуктар. Ол да буоллар дөрүн-дөрүн онтон буорах буруота төһө да оргуйдар иһин туох эрэ тыас тахсыах курдук. Иран да, Америка даҕаны бу уоттаах эриини салгыы ыыталлара кинилэргэ табыгаһы уоҕун өйдөөн эрэллэр. Иран ити нефтяной энергетика инфраструктуратыттан барытыттан матан хаалыан сөп. Онтон Трамп Ормуз бути хорук тымыра бүөлэммититтэн сылтаан аан дойдуга бу кризиһи тэбэн биэрдэ диэн этэллэр. Аксиос диэн барыны барытын эрдэ билбит буолар омук хаһыатыгар ити меморандум ис хоһоонун сэгэппиттэр. Ол курдук икки ый устата дьиҥнээх сөбүлэһии дьэ күн сирин көрүөхтээх, онуоха диэри дьэ бу Ормуз силбэһиитэ көҥүл буолуохтаах диэбиттэр. Ол аата ираннар манна түһээн эбэтэр харчы эҥин хомуйуохтаахтар. Онтон Америка блокадатын устуохтаах, Ирантан санкцияларын көтүрүөх буолбут дииллэр уонна хам хатана сытар халыҥ харчытын баҕар диэххэ биэриэх буолбут. Хүрүнэ бу Иран ядернай программатыгар билигин хайдах буоларын быһаарсар иктэр. Биир курдук Иран байытыллыбыт ураанын утары уунуох буолбут. Урут Кытайга биэриэхтээх этэҥин диэн хаҥа тахсыбыттара. Биитэр урааннары бэйэлэрэ ити суох оҥоруохтахтар, бэйэлэрин сирдэригэр-уоттарыгар. Трамп обургу ону биһиэхэ биэриҥ да хабаас диэн этэр үһү кытаанахтык. Аны ити төһө элбэх ураан буоларыгар эмиэ иҥнэллэр. Америка барытын биэриҥ диир эбит буоллаҕына, анараалар хороҕун эрэ бу үрдүктүк байытыллыбыты биэриэхпит диэн этэллэр эбит. Көрөгү курдук иһин өрүттэр биир тылга кэлиэх буолбуттар. Онтон анал байыаннай дьайыыбыт сөбүлэһиитэ биллэн турар уһаата. Ааспыт нэдиэлэҕэ Лавров Урубияҕа эриэн бу Киевка баар байыаннай объектары быһаарыыны ылынар кииннэри хампы тыалыахпыт тэскилээҥ, ох курдук оҥостуҥ диэн иһэр эттэ. Дьэ тоҕо инник тыҥааһын буолла диэн боппуруоска маннык. Бастатан туран, анарааҥҥылар патриоттара биллэ аҕыйаабыт, дэлэҕэ даҕаны бу Зеленскэйбит Трампка аракыаты көрдөһөн хурук-хуруйуо дуо? Анарааҥҥыта билиҥҥитэ тугу даҕаны эппиэттии илик. Иккиһинэн, бу өтөрүнэн Украина бэриммэтин биһиги эмиэ өйдөөтүбүт. Зеленскэй обургу дьонун мунньан этинньигэ диэри тулуһуохтаахпыт диэн эппит, мунньахтаабыттар. Аны үсүһүнэн, дьэ кэмниэ кэнэҕэс Украина армиятын халалтатын биһиги дьэ хуох оҥорорго быһаарынныбыт. Билэргит курдук америкалар Иран халалтатын дьууктаабыттара. Биһиги эмиэ Украина генералитетын, быһалалтатын бултаһан эрэбит дуу диэн боппуруос турар. Генераллар уонна то Зеленскэй сир анныгар хорҕойон бункерга олороллор. Инньэ гынан бункерга олорон уот айаҕар Зеленскэй түбэстэҕинэ биһи кинини хэрэттибит. Зеленскэй хуох буоллаҕына, таҥаралаатаҕына кимниин кэпсэтэбит диэн хэрэхэтийэр буолуохпутун сөп биһиги. Оччотугар былааһы террорист, экстремист дэнэр бу Быдаанап билигин кини президент офиһын халайар. Бу киһини америкаларбыт бостууктууллар, кини ылыан сөп былааһы. Биитэр британецтар иитимньилэрэ генералбыт Залужнай уруккута посол. Бу дьон биллэн турар Донбаһы таах туран биэрбэттэрэ чахчы. Ол эрэн Зеленскэй бардаҕына искэ былаас былдьаһыыта фроҥҥа эмиэ охсуон сөп. Дьэ хайдах буоларын көрөн билэн иһиэхпит, аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.